Jole ani Miss Chaltu, and today we're going to play a game called Amma Esanjira. That means, where am I now? Can you say Amma Esanjira? Amma Esanjira. Good job. Amma Esanjira. Mana Esanjira. I'm in the house. Can you say Mana Esanjira? Good job. Amma Esanjira. Mana Dubajira. I'm behind the house. Can you say Mana Dubajira? Mana Dubajira. Good job. Amma Esanjira. Makina Esanjira. I'm in the car. Can you say Makina Esanjira? Makina Esanjira. Good job. Amma Esanjira. Ita Esanjira. I'm in the grass. Can you say Ita Esanjira? Chita Esanjira. Good job. Amma Esanjira. Alanjira. I'm outside. Can you say Alanjira? Good job. Amma Esanjira. Biye Esanjira. I'm in the sand. Can you say Biye Esanjira? Biye Esanjira. Good job. Amma Esanjira. Doni Esanjira. I'm in the boat. Can you say Doni Esanjira? Doni Esanjira. Good job. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Mana Esanjira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Mana dubanjira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Mahina jira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Alanjira. Amma Alanjira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Doni Esanjira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Chita Esanjira. Amma Esanjira. Amma Esanjira. Biye Esanjira. And now let's learn some animal names in Oromo. In English, we say animals. In Oromo, we say binensa. Binensa. Good job. Dog is sare. Sare, sare, sare. Cat is adure. Adure, adure, adure. Donkey is hare. Hare, hare, hare. Cow is lawn. Lawn, lawn, lawn. Tiger is cadenza. Cadenza, cadenza, cadenza. Mouse is hantuta. Hantuta, hantuta, hantuta. Monkey is jaldesa.
Jaldesa, jaldesa, jaldesa. Bird is shimbiro, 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 shimbiro. Lion is lencha, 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 lencha. Good job! We named all those binensa in Oromo. Woo!